Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ эдэр ыччат правительствотын чилиэнэ Сердар Тихонов. Үтүө күнүнэн. Эҕэрдэ. Сердар Амма улууһун Амма сэлиэнньэтигэр Тихоновтар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕонон күн сирин көрбүтэ. Эбэтэ Степанова Светлана Николаевна балыыһаҕа сиэстэрэнэн, оттон эһэтэ Степанов Валентин Егорович Амма олоҕо хаһыакка суруналыыһынан үлэлээбиттэрэ. Ийэтэ Тихонова Екатерина Харлампьевна үйэтин сааһын тухары Амма дьаһалтатыгар булгаахтыыр. Сердар 2008 сыллаах иккис нүөмэрдээх Амма орто оскуолатын бүтэрэн, Максим Кирович Аммосов аатынан Саха судаарыстыбаннай университетын историческай факультетыгар үөрэнэ киирэр. Икки үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, историк уонна экономист идэтин баһылыыр. Устудьуон эрдэҕиттэн көхтөөх олоҕу өрө тутар, уопсастыбаннай уонна билим үлэтигэр өрүү кыттар, ыарахан атлетиканан уонна тустуунан дьарыктанар, иллэҥ кэмигэр өрүһүнэн устарын, бултуурун, балыктыырын сөбүлүүр. Дьэ, Сердар, тугу астыыбытый, онтон дьоммутугар сэргэбитигэр тугу көрдөрөбүтүй диэн вопрос үөскүүр. Кус сезону бүппүтэ, сайыммыт кэллэ. Ол иһин обязательно кус сиибит. Бэйэбит бултаабыт куспут. Бэйэбит бултаабыт куспутун сиибит. Аха, уонна туох саламаат астыыбыт. Ото саламаат это бу хайыммыт ыһыахпыта. Бу чугаһаатылар, онта хас биирдии саха киһитэ окко да киирэнинэ ыһыах даҕаны күнүн биир оттон били саламааттаах көрсөллөр буолла. Саламаат диэн туох булла дьэ олох биһи аспыт булла дьэ олох хаамы күндү аспыт. Дьэ это туохтан саҕалытый бастаан? Бастаан буллаана куспутун астыбыт. Астаан бармыт миҥҥэ угабыт. Уже буһара турабыт. Бу ону опыт булаҕына бастаан оргуйа куһу ортон бары хатаан буһара буллаҕа дии. Ону баҕар ата яха туора манык эпиккэ ньуччулы таха секрет бар улу ибээтэ. Мин секретим диэн улахан секрет буолбута мин обычно маннык диетическай хостук астыыбын. Диетическай хостук. Аха, маннык наһаа аннык сыары дьонум оннук иэбэттэр. Ол иһин оннук уже астыы үөрэнэ Кэпсэтиибит саҥалыы эми оннук боппуруостаахпын бу ааккын ыйытык баарым. Сер дар диэн бу интэриэһинэй баайы холобур хас оннук эпикке ылытын күнээстибэт киһи ааты буолла диэ. Дьону бу бу аат суолтата диэн. Аты дьоннор ыйытааччылар аха туох ааты диэн кэпсээн дииллэр. Аны ылана. Тон Сердар диэн туох тюркскай аат. Тюркскай аат ылана суолтата диэн ылана туох вождь диэн. Вождь диэн военачальник диэн туохтаах смысллаах. Түрк омуктар. Түрк омуктар ааттара, түрк омуктар ааттара түбэбит. Элбэх хааннаахпыт, ол иһин ааттаахпыт. Онон аспытын бастаан туохтан саҕалыыбытый? Бу угун оргуту урдуут, оннуттан блин куспутун уган кэбиһэп буолла дии. Ол бириэмэҕэ мен бу хортуосканы, моркуобу кырбаан бэлэмнээн кэбиһэбин. Бу луукпут эмиэ миҥэ кутуллар. Онон аспытын астыы-астыы кэпсэтиибитин саҕалыыбыт диэн буолла дии. Тата маннык диэн бастакы боппуруос хас биирдиэтин эр киһи кэллэҕинэ хаммартан сөбүлээн ыйытар боппуруоһум диэххэ наада. Аттан ыытаргын, аттан кииннээххин. Аты бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Бэйэм Аммабын. 2008 сыллаахха оскуоланы бүтэрбитим. Амма иккис нөмердээх оскуолатын бүтэрбитим. Та. Семьябытыр иккиэбит. Биир убайдаахпын. Аммаҕа оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан хас биирдиитин оҕоҕо туох баҕа санаа баар буолуо дии. Улааттахпына ким эрэ буолуом диэн. Ким эрэ полицейский, ким эрэ баһаарынай, ким эрэ космонавт буолуом баар. Дьэтэн баҕа санааҥ уонна тоҕо баҕа санааҥ туолла дуо диэн ыйытыктым аҕай. Мин былааныты кыра дьаммын юрист буолуохпун баабытым. Юрист. Аха, юрист буолуохпун Ото манна кыра дьон икки тыһыынча оҕото эн тоҕун сылладыга буолла дии тохтуудугум. Онно юрист диэн тыл мен холор билбэт этим. Мин ханабар били туох судья эбэтэр били маннык адвокат эрэ диэн тыл эрэ билэр этим. Холор ол мен бу юристен билэр этим маннык маннык Мин юристин билэр этим аһатын оннук хайдары төбөбөр киирэн хаалбыта юрист буолуохпун баарар эпин диэн. Онтон былаанаттан постепенно оннук историяны үөрэтэн киирэн барбытым. Историяны. Историяны үөрэтэн киирэн барбытым, онтон лана история учуутала буолуохпун баарар дии санаатым. Аха, история учуутала иккитинчи аҕыс сылаахха ол исторический факультекка киирбитим ол иһин. Исторический факультекка киирэн бараммын, 5 сыл үөрэнэн бараммын уже дипломун ылбытым. Оны сразу үллээн киирэн хаалаабытым. Учутал быһыытынан. Учутал быһыытынан, аха. Бастаан учутал быһыыта, учутал идэтин онтон ырахан да буолла дии. Ону историктар бу олус диэн элбэх киһи билэмин бу история учутала. Тойоха кенен хайдар маннык туох баала дии бу. История учуутала куруутун да маннык бэйэтэ туохтаах буолар. Ньуччатах бэйэтэ мнениелаах, бэйэтэ этэр ханаалаах, бэйэтэ этэр тыыннаах буолар. Оны онто историктар элбэх онно ити молодежная организацияларга, общественный үлэлэргэ наар бааллар. Дьэ, учууталлаабыт суолгуттан кэпсиэхэ дии. Хайдах саҕаламмытынан. Уопсайынан аҕыс сыл үлэлээбитим учууталынан. Учуутал быһыытынан. Учуутал быһыытынан аҕыс сыл үлэлээбитим. То учууталлыыр үчүгэй, конечно. Учууталлыыр үчүгэй, но бу хаан этэ. Иллэрээ аал идэбин уларыппытым. Миэхэ именно туох бастарабыт дьаһанатым. Именно патриотическай итии, маннык патриотическай маны хамсаһан политика ол ону сөбүлүүрэппин дьаһанатым. Аха. Тон учуталлыыр үчүгэй, конечно. Но мин аҕыс сыл үлэлээн бараммын уже хаддара то маннык биир илгэ олорор аха маннык ыарахан эбит дьаһанатым. Наар биири маннык үөрэт үөрэттэ, конечно, оҕолорго үтүөнү оҥоруоппа. Үтүөнү оҥоробут, но оҕолор эмиэ улааталлар, бараллар, хаҥа оҕолор кэлэллэр. Биһи улаана хайдарыттан хаалан хаалар курдукпут. Ол иһиттэн мин бу маннык баран иһиэхпин наада эбит. Туомай уларыйыы наада диэн. Уларыйыы наада эбит. Ол курдук буолан отон аҕыс улуучталан баран онтон хайдах үлэҕин уларыттыҥ уонна ханнык уларыттыҥ? То хайдар маннык барыта спонтанный баа булаабыта. Эмискэ баайтык үлэ предлагайдаабыттара. Онно чэ барар эпин. Тоҕусын наһаа туора предложение баа булу да түгэнник оҥорон иһиэххэ наада буолаатыанаатын. Дьэ уна ханна көстүбүтүй? Билим былаанаттан үп министерствотын подведыгар үлэлиибин. Республиканское казначейство диэҥҥэ үлэлиибин. Ведущий специалист отдела инициативного бюджетирования диэҥҥэ үлэм ППМ диэн истибитим булубаар. Вот, значит, ол онно үлэлиибит. Зато хим бир тухтар кытта учуталар кытта хим Учуталар кытта связьпыт хим бир хаалар булда. Тойгата казначейство үлэтеттан хамнас ааҕааһына гин барытыттан эһи нөҥүө барар буолла. Аны тел кудук була биһэ тухпут оргуйугуста ити кэпсэ биремебитигер бу боллаҕына бу оргуйбут ууга тухпутун куспутун маны барытын ыраастан маны куппаппыт те. Хох интигэтин куппаппыт. Бу манан бу тугу сүрэҕин аһа хайыахпыт, онно бу хаанын главное маны хаалларыахпыт. Хаанын диэ. Аха, хаанын. Онтон холобур бу бу бэйэм өлөрбүт куһум диэтиҥ дии. Дьэ бу хааскы кус диэн. Хааскы куска дьэ төһө дьаҕын уонна хайдах бэлэмнэнэн бараҕын. Холобур хас биирдии киһи эр киһи бэлэмнэнэрэ тус-туспа. Эппиккэ бэйэтэ маннык туох курдук буолар, ритуал курдук буолар буолаа дии. Дьэйини хайдах хаҕаланары, онон хайдах буолааччыный? Ты мене простой хос. Мен ыллым да барбын өр хомуммаппын. Өр хомуммаппын онно оннук элбэх күҥҥэ бабаппын мин. Хатаан. Чугастыы диэбит. Аа, чугастыы сылдьабын. Өрөбүл күннэргэ тахаачыбыт уолтары кытта чугастыы. Ото маны хас биирдии эр киһиэхэ маннык бу бастакы булда хаһан баҕар умнуллубат онон кэрэ түгэн буолар буолла дии. Эн эмиэ то бу бастакы булкун өтөн өйгөр санааҕа хаалык булуохта бастакы булт ол туһунан бэрэ. Бу хатта хаспар бултаабыппыт. Онно улаана бочугураһа көрбүтүм. Мас көтөрүн. Мас көтөрүн. Онно улаана тын үөрүү көтүү бөөтү буолбут, конечно. Тын бастакы тугумла хамы умнулуаттын. Онтон чэ тугум кире аабыта азартым. Азарт кире аабыта хаддар олох. Мантан бултуур өппүн ханаатым. Ол аммаҕа хайда? Аммаҕа дьан аха. Очо бу уһайтта хаскыттан бу хылайыттан хылы көтүппэтайыттан кус балык бар буллай. Кус балык бар, а кустуут дааны, балыктыбыт дааны. Бу кэнники хаддар ол балыкка көһөнөрөм. Чэһин эттэхпинэ хаан баара балыкты хаан. Кыһын эмиэ балыктыгы, саас эмиэ балыктыгы. Ол иһин даҕаны били маны охота и рыбалка диэн тус-туспа туох буолла. Тус-туспа, аха. Булт диэн атын куска булт диэн балыктааһын диэн олох атын эйгэ буолла дии. Онно атыннык бэринэниэххэ наада, атыннык барытын бу таҥнан симэнэн барыахха наада буолла дии. Онно бултуу сириҥ да атын буоллаҕа дии. Оннук. Бу кускутун куттубут. Уонна буоллаҕына бу хортуускатын моркуобун хаһан кутабытый диэн боппуруос. Так, кырытык уотун кыччатыха наада манна. Уотун кыччатыбыт уонна пока маннык миинэ тахыан наада. Хаппахтанар. Аха, хаппахтанар барыта. Хас биирдии эр киһиэхэ маннык эпикала нучча таҕа хобби буолла дии. Хоббилах буолуохтаах. Дьэ, ону хоббита эр киһи диэн оттон билбэтим дьэ хайдах илдьэрин Ону это хас биирдии киһи баар. Дьэ, иһинэ туохха сатар онно. Мен мылана тугунан Дьартынаачым быах кытылаһанна. Быах сытылаһанна. Быах ытылыыбын. Быах арааһын тун барытын маннык үөрэтин хайаан маннык хобби курдук. Бүгүн мен тун былырыын оннук үллээбитим. Бэм бизнес курдук кыракый бизнес курдук арыйан оннук үллээбитим. Онно опыт бөтүн ылбытым. Дьонтон маннык оччотугар вопрос быһах сытыылааһыныгар дии. Бу холобур дьэ элбэх киһи маннык билетон ханна эрэ илдьэ баран хатаан сытыылаппата буолуо дии. Бу дьиэ условиятыгар олорун. Бэйэм хайдах ытыланыахтаахпын. Холобур дьэ бу саха быһаҕа, холобур саха быһаҕа араастык быһытыланар, быһытыланар буолла дии. Хайдах охсубутун. Онтон бу боростуой тугу быһаҕа диэххэ буолла дии. Бу маннык бу маннык курдук боростуой быһахтары маҥанты ыллыбыттары хайдах ытыылыахха сөбүй дии. Маннык боростуой быһахтарыттан киһи тэн эбээлэрбит, эһээлэрбит урут хайдах ытылаабыттар өйдүүн. Чакы. Чааскыга, чааска түгэҕин дьэ. Тон билим былаана ынырга бах туох баар. Брусоктар бааллар дьэ. Ол брусогунан, например, дәрбе икки түттен аалан, аккуратно тон манан угылынан көрәмма. Бу манна, в общем, туха сытылааһыҥы самое главное туга. Угылын табыхха наада мунну. Угылын дии. Ага, угылын табыхха наада. Оччоҕуна уже тын сразу чувствует. Ото бу холобур маннык туох биир тэҥ уол диэн суох барыта тус-туспа буоллаҕа дии. Тус-туспа. Аха, ото холобур бу бу маннык быһаҕалан көрдөхпүнэ, хата бу чэ бу маннык туталым буоллаҕа дии. Чэ бу иҥин буолар. Бу маннык буоллаҕа дии. Эбэтэр хайдах. Аны улаана маннык манна улаана эмиэ туохтаах. Бу маннык гынахына, бу маннык гынахына хөп. Манна улаана тугун били тугун кылаанын ажытыха. Ол иһин желательно это маннык үөһэттэн аллара маннык бирдии бирдии. Улахан площади маннык ымбаккаанара. Кыра кыралаан. Кыра кыралаан аха. Ота эргитэн бараммын эмиэ Эргитэн бараҥын эмиэ оннук же аха. Маны кыра кыралаан Инник гына хана тугун ажапакынна быах ытыалана хаалар. Разы. Отол тугуттан игититтэн эмиэ тутулуктаах буолар төһө маннык туохтааҕыттан диэн. Тимириттэн Тимириттэн тутулуктаах. Тимириттэн тутулуктаах буллабыт да. Били туохтар бааллар маннык кытаанахтар им бааллар була. Онно маннык ымнаас 65 G. Маннык ең баалаачы деп хас биирдии киһиттэн көрбүтэ бу бары сөбүлээн көрөр актербыт Шварценеггер игинде Арнольд Шварценеггер инди маннык быһаҕын ылан баран били хаамыскаҕа аалар дии маннык олорор. Дьэ оннук аалааһыны эн хайдах тиһаныгын ону дьиннээхтии инникке күүскэ хытыланар дии. Атын ажатар эрэ буолла дии быһаҕа. Быһаҕа дии. Аха маннык хытылыыр диэн вообще үрдэ уустук дьыала. Аха онно киһи ыланытын туох курдук көстөр була оттон көстүүтэ эрэ буолла дии. Оло маннык олорорун оло били маннык Эффектно көстөр, но эффективный хоох диэби курдук була диэбитте. Жанан күнү тоҕоттор ханна да балыктыы да дьаҥар хаамыска буллахата неги тыыламаҥ диэн буолар. Ол кэриэтэ маннык чаакка кэннитиэр маннык тугун эргитэн баран дии. Ага. Главное оттон ол муннуун табыханады оннотон үөһэттэн алара. Буна биһи манна Чакка бар, холобур. Дьэ бу манна ытыар аалан, дьэ манна үчүгэй бат көрдөрөххө дьэ баҕар кини хаатаабата билбэтэ буолуо, мэханыахпын онтон ону үчүгэй батын манна дьэ бу ытыылыы үөрэммит Вот бу бу хамы туох булда простой способ булда. Вот конечно тын маннык өр барбат, но маннык быахан үчүгэй хастанилаах дьаһдьардылан дьэ. Кыра-кыралаан маннык гыннахына Быдан өр дьиэ. Күндү хаһаайкалар, хаһаайыннар, уонна ол ити курдук буоллаҕына онтон быһыаххытын хлеб халбаһы эт быһыаххытынына үчүгэй бааты гинник сытыылаан ыллаххына быһыаххыт өр уонна сытыы дьиэхпин баҕарабыт уонна мин кылгас тохтобул кайтан салгыгас мастыахпыт. Тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста, ол курдук буоллаҕына биһи бу тохтобул иннинэ куспутун укпуппут, бу туохпутун бэлэммэр куппутун, хортускубутун быһан бэлэмнээтибит. Билигин буоллаҕына лапса дии. Лапса оҥоробут, аха, домашний лапса, боростуой. Дьэ ол хайдах буоларын билигин шөй баатык көрдөрөхпүт. Дьэ манна төһө часто маннык астыгын холобур? Туох диэн баар ну бу эн астыыр күнүҥ диэн. Бу күҥҥэ эн ас эпикэл били рыбный четверг, четверг рыбный день диэн буолар батта. Ол курдук бу биир күн эн астыыр аһыҥ диэн. Аттан Оннук обычно астаачым уом вообще. Чэйне тэхпинэ. Выходнойдербер астыахпын сөп. Выходнойдерга оттон маннык кус мининин буһарааччыбын. Бэйэм оттон тугура астаанын оттон оҕолорбун кэргэммин күндүрүүбүн. Оччоҕуна выходной күн диэн папа күнэ диэн буолар буолар. Анны курдук аха. Чоҕу куту бу сымык кутулунна уонна туох кутуллар өссө? Так, бүтүн мылдааны туох ылабыт? Манна мас арыы кутабыт. Немножко мас арыы. Биир ложку дии. Ага. Биир столовой ложку. Биир столовой ложку, онтон мылан туус кутабыт сразу. Туус булаттан мен көрөммүн. Дьэ бачча хэп булуо. Бу холо бэйэ оҥоһуу лапсата олус ураты туспантаннаах үчүгэй баабылааччы дии. Аха. Билигин буоллаҕына Сердар кэлин көрүөхпүт дьэ. Хас биирдии киһи оҥорбут лапсата тус-туһунан амтаннаах уонна ураты буолар. Так, онтон мылааны бурдукпутун кутабыт. Кыра-кыралаан. Бии маннык туох тахсыар диэн буолар бу дии. Аха, тесте тахсыар дылата. Дьэ онтон бу тесте астыыр бириэмэҕэр маннык диэн боппуруос. Дьэ бу үлэҕин, общественный үлэҕин ыйытыахпын баҕарабын. Бу молодежный правительство, эдэр ыччат правительствота диэн дии. Онон бу молодежный парламент диэн эмиэ баар, эдэр ыччат парламена диэн. Баар. Икини уратыта, оннуттан сыала-соруга диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ыччат правительствота диэн сыала-соруга диэн маннык эдэр ыччаттары түмэр, хамсатар, оннуттан туох була общественно полезный үлэ оҥоробут. Борсулик атахатты проект оҥоробут биһи. Ол проекттары биһи оҥорон таһаарабыт. Проекттарбытын итеттен уже туох курдук илдьэ сылдьабыппа. Оҕолорбутун курдук илдьэ сылдьабыт. Биһиэхэ хастаан маннык проект баар. Постоянный проекттар бааллар, постоянно действующий проекттар бааллар, временный проекттар бааллар. Оннотон сезонный проекттар мен баар буолуохтар. Хыл аайы оҥоһулла проекттар ханныктар бааллар? Оттон социально направленный проекттар. Биһиэхэ в основном барыта. Оното бу кэнники туох эмиэ киллэрдибит. Патриотическай иитии проекттар эмиэ киллэрдибит. Проекттарбыт оттон диинэн еще баайлар. Хөп? Та биһиэхэ туохтаан маннык финансирование суох була. Ол иһин биһи бэйэбит от дуу барытын бэйэбит маны спонсордары булан, хайаан вот бэйэбит үлэлээтэхпинэ бидер баар буолар. Биһиэхэ булаттан то правительство көмөлөһөр, биһиэхэ маннык туох өттүнэн көмөлөһөр бу. Материальнай буолбакка маннык сүбэ-ама маны сүбэ-ама кадровый даже булун хөп тымылантын биһиэхэ то главное опыт булла бэйэбитин көрдөрөр биһи бэйэбитин маннык эдэр ыччат социально значимай маннык дьоҥҥо үтүөнү оҥорор проекттары оҥорон хөп диэн биһи инник көрдөрө сатыыбыт оҥоро сатыыбыт Патриотическай проекттар бааллар диэн. Олортон биир эмит проегы маннык сиһилии ырытта хааннык буолуо. Тын бэм проекпын кэпсиэхпин сөп. Бу быйылгыта хаалаатыбыт «Страна героев» диэн геройдар дойдулара диэн проект патриотическай иитии киэнэ. Онто була биһи бу ыам ыйын тохсус күнүгэр туох көрдөрбүт. То видеоконкурс оҥорбут биһи. Ол видеоконкурс түмүгүн былааны биһиги кыайылаан туоху от ыйын тохсус күнүгэр таһаарбыппыт көрдөрбүппүт биһи НВК Саха. НВК-ларга онон махтал улахан. Кыайылааҕа ким буолан таҕыста? Ой. Кыайылааҕа улаана Нам улууһуттан Аппаана диэн деревняттан кыайдылар. Ити проект былаана оскуола оҕолоругар была. Ол проект оскуола оҕолорун эти айар дьоҕурдарын маннык сайыннарар диэн туохтаах оҥоппут биһи. Тестэбит бэлэм буолла. Хортуоскабытын кутабыт манна. Имитигэр. Уонна буоллаҕына туохпутун эмиэ дии. Моркуобу эмиэ кутуохха. Миинэ, миинэ таҕыста. Шуба сылах ба. Таһаас кус буолла. Таһааска кус буолла. Сибиэһэй баанда кламната. Бу, дәрі эн билигин буоллаҕына саламат оҥорор бириэмэтигэр мин буоллаҕына чиэс бочуот лапса. Ага, эн маны булана чана. Оҥоро да мин булана саламаппар түһөм. Саламат буһар оттон үөрүөххүн олох. Хатыыбын аха. Мин баскы саламаппын булана 2009 сыллаахха Студентный. Студентный дьэн аха оҥобутум. Интересно, дии холобур. Манна эр киһиттэн эр киһин аха элбэҕи астаабат саламат. Ата оннук эбит аха бэйэм даана соһуйам. Оччотугар буоллаҕына били ханна бултуу иин тиийдэххинэ саламаат аста диэн эмиэ хаайар буолуохтаахтар. Эми холор онно манна тиийдэххинэ ити айылҕаҕа саламаат сиирэнир минньиэс буолар. Ааныр күчү буолар. Хлебы кытта олох буккуйа буккуйа. Дьэ ол ити айылҕа диэбит кэлим. Арын шота кетен хартын балык тыырбын хөбүлүүбүн диэн. Бу балык бу балыктааһын бу хайдара кэриҥи бириэмэҕэ чугас буолан эрэ диэн. Дьэ бу балыктааһын хайдах эйиэхэ ааһарый онон да ханна балыктаабыккын туһунан самай эн санааҕар бу балык баар эрэ диэбистерин ханнык Аты бэм амма төрүттээх буллам дии. Ол иһин балыкы кыра эрдэхпиттэн уже сыһыаннаахпыт. Аннык туох маннык азарт киирэр. Азарт киирэр. Азарт киирэр аха. Тын кыһын эмиэ балыктыыбыт. Бу манна куоракка чугастыы ханнар тахыха. Даже, например, 203-ге тахыха. Кыһыҥҥы балыктааһын дуу или бу хайыҥҥы спиннинг дуу? Хайата чугаһай? Миэхэ сайыҥ спиннинг чугас биир. Сайыҥҥы спиннинг. Тын быдан азарттаах буолар хаддара маннык туох курдук буолла эмиэ маннык булт курдук. Булт буолла диэбит Ханна сылдьан балыктаабыккыный диэн. Тон хорох дьоннорутун ыраах бара сылдьан балыктыыллар бе трофейнай дегин диэҥҥэ ди. Так, мен булатын Үөһээ Аммаҕа барааччыбыт онно Үөһээ Амматтан Аммаҕа дылы тугунан катамаранынан түһэбит. Катамаранынан дьэ. Ити устунан кэлиҥҥи бириэмэҕэ пикла наһаа популярный буолла. Наһаа популярный буолбута. Бу кэнники Аммаҕа сайын аайы туристар буоллар. Туохха булааны бүтэһикпин булаан мин ол Аммаҕа бара сылдьыбытым. Хаһан былырыын дьэ? Былырыын хаһан этэ? Июль. Июльга баран сплавтаабытым. Бу очоҕуна верхний амгаттан үөһэттэн түһэҕин дьэ? Аа, бу үөһэттэн туохтан прямо мостаттан. Аа, железнодорожный мостаттан түһэбит. Мантан Туох туохха эмиэ сылдьыбытым. Саас бу билин эмиэ эмиэ популярный буолар билин туохха бараллар бары Хаҥалас диэки бараллар. Эти Кэтэмэ өрүстэргэ баран сплавтыыллар. Ото билин билиҥҥи туга буоллаҕына ти Кэтэмэ өрөҕө буоллаҕына билигин уута били мунньустан күүһүрэр буолла дии. Мен мен дьон турардаахпын эпикел били туох буолла экстрим. Экстрим аа ол иһин дьэ дьиннээх экстрим ити Кэтэмэ баар. Психологически бэлэмтиийиэххэ наада буолла дии. Психологически бэлэмниэххэ наада, аха. Психологически-тэн сорох дьоҥҥо баар ыарахан буолуон сөп. Бастаан эмискэ баайдык ыныр күүстээх сүүрүктээх буолла дии. Тохтообот иин ол туох эмиэ стресс курдук буолуон сөп. Стресс курдук дии. Ото холобур эн бу маары этэн трофейный диэн балык буолла дии. Дьаһаамай Эйиэхэ ыараханнык уонна күндүтүк кэлбит балык туох буоларый? 2019 сыллаахха Аммаҕа улаан аҕыс киилэлээх сордуну туттум. Аҕыс киилэлээх дии? Аҕыс киилэлээх. Ото ол трофейнайың буолар? Трофейнай мити баар. Аҕыс киилэлээх диэн холор дьон бар иһиттэҕинэ аҕыс киилэлээх диэн аҕыс киилин кыра буола диэн буолар. Аҕыс киилэ диэн кыра диэн Но хордонунан аҕыс киилэ таҕыстаҕына улахан таххара. Ынырык улахан буолла вообще. Онто ити сплав туһунан эттэххинэ дии холу ити катамаранан балыктыбыт диэтиҥ дии. Иннэ холобур хайдах бараат буолааччыный оннотон ханнык үрэхтэргэ сылдьыбыккын диэн. Сиинэ сылдьыбытым, Аммаҕа сылдьыбытым, Кэтимэ сылдьыбытым. Так, ханна сылдьыбытым? Буотама обязательно. Онотон дьыл кэмигэр арааһынай буолар дии. Холор хайын ортото бардаххатын, ону күһүн бардах олус атын дии. Мин булаҕына тиэстэлэрим хайда эрэ буоллун. Ким хайдах атыырынан буолла дии. Лапсаларым уһун синньигэс буолла. Дьэ бу саламаат оҥорооһунугар секретэ туохха сытар дии саныыгын? Секретэ дии. Секретэ буллаанаттан оннук секрет хуох быһылаах. Ол гынан мантан маннык буккуйа туруохха наада. Наар диэ. Наар буккуйа туруохха наада. Онон улаана туох диэн этэллэр дии. Бу, например, маны буккуйдун дии биир өттүгэр. Онон улаана уларыппаккын уже. Инник же, инник же буккуйа-буккуйа туран. Биир тугунан барыахтаах диэ. Биир, биир өттүнэн. Ата би маннык лапсаны бастакыбын быһа турабын дии. Миэхэ буоллаҕына биэрэми биэрээччилэр тугу ханаан кэллим тугу те Джекичан киинэтэ баар этэ. Эдүүм били кыраһа дьон. Ханнык этэй? Туора Туох эрэ закусочная на колесах диэмтэ да? Оннук быһыылаах Яра. Бу бар манна холобу барда арыыны куттум бат. Туох арыы? Барта арыы бу. Дин. Дин ары антын бурдукпутун кутуохпут. Улуон надо баста. Күскэ де. Ага. Сүдүк улуон надо. Онтон мыланы туспутун кутуохпут. Уонна уу буолла дии. Ото холор бу кимтэн үөрэммиккиний бу рецебы? Кимтэн да үөрэммэтэ. Мин маны вообще бэм Дьиэҕэр даҕаны ханна даҕаны? Дьиэбэр бэм оҥорон көрбүтүм. Салмаата өбүлүү былаам дьэ. Ону өбүлээммин ник бэм оҥорон көрбүтүм бэм. Бile абы маннык балаччы бile хайбаларга инер биэрээччилэр бата. Хайа муҥун свайба кэтэ халырыхпыны диэҥин бэйэҥ астаатыҥ дии. Билигин буола кылгас тохтуулкайтан салгыы саламааппытын астаан көрдөрөм. Ото хороҕор били араас-араас буолааччы туох киэнэ бу саламаат дьон бухарбыта. Араас-араас буолар. Хорох игэ тиийдэххинэ оннук минньиэс бу хорох игэ тиийдэххинэ кыратык били амтанатын оҕус буолар дии. Саламаат хүббэ көрүннээх үһү. Хүббэ да. Хүббэ. Ол туохха сытар дьэр ити туһунан? Передача би передачаны көрбүтүм онно Хахалар да. Хахалар кеннere Хахалар кеннere ол би чөчө кэпсээбитэ. Маннык хүббэ халамааты хатыыбын диэн кэпсээбитэ. Туһун инник наар бүтэһик кутаҕын да? Миинэ тахыан наада үчүгдүк. Ол ката тустубут. Дьэ эрэ уонна лапса кутуллар буолла дии. Так. Лапсаны булана. Так, билин кутуохха хөп. Уже билем бат. Дьэ эрэ лапсалар бардылар. Домашний лапса. Так, мантыкабытын куябыт. Дьэ үчүгэй буолунар, дьэ уулунна. Дьэ. Арыыбыт уулунна. Дьэ билигин манна отон эпикилы маары секреттээх диэбитиҥ дии. Бу бу саламон саламаат оҥорорго. Дьонно билигин эн секретин көрүөхпүт. Саламаакка былаана аха бу Та бу эттим дии бу биир өттүр наар бу куйуктаах үн. Оччоҕуна холо боттуо бу күйө боттуо бу күйдэхпинэ амтанын буолар. Оннук гыны охтаах үн аха. Дьикти дии. Инне сыста алын хеп хайын. Так, маны улааны билин Бурдук. Ылабыт уонна бурдуктуут кыратык. Бастаан Бурдугун хайдах маннык туох буолуохтааҕый? Тон биир маннык тэҥ маннык буолуохтаах буола да? Консистенция буолуохтаах. Ага. Бу главное тун буквен иһиэххэ наада. Инникке. Ага. Тохтаан маннык комок им буолбатын курдук. Самый тэн тугу инни хатар буолла. Секрети диэбиккэ ылы. Букуяһыңа. Секрети манна букуяһыңа. Маны өсө кутабыт Өссө биир ложката кутаһа. Бачча? Мен саламаата мен үйбер хаһан астыырыкпен холобура бу маннык астыныахтаах диэн билэбин көрбүтүм астыылларын но бэйэм хайдары маннык бу саламаат диэн кыдьыктыы ыарахан уонна бу сатыыр опыттаах эрэ киһи буһарар диэн олох маннык өйбөх ханан Мен мен тяханыр этим аха баста. Ийэ дуу эбээ дуу буһарар диye кудук тий. Так, мантыкайбытын кыччатабыт. Бу де. Аха, де. Эдик күстээх уот булуохтаах тий. Икки, үс, үс болдун ча. Үс болдун. Онтон ма дүсү бири. Өссө биир ложка. Хас ложка болла у тебя? Бу үспүт. Ага, үспүт те. Онтон ити буккер биреме ити ити хуманан бу ити сплав туһунан той хምን бэм олхун диэн сүбүлүбүн неги дербин. Дэ ханнык маннык үрэх хаамай бу эйэхэ маннык дэ үрэххэр киирбит балыктаах Ты барыта шүй буолла ди. Ну хим биир ханнык эрэ туоҕата эйэхэ өйгөр санаа хаҕа халпылын. Онто буолан сплавтыыбыт, онно улаанаттан сыл маршрут уларыйар диэн була. Но сыл аайы иһин биир Аммаҕа барабыт. Сыл аайы? Сыл аайы олох Аммаҕа барыахтаахпыт диэн Аммаҕа даже иккилиитэ сылдьабыт. Иккитэ. Сайын хаалыыта хайын Сайын. Ол иһин Амманы элбэх үрдүүбүт. Дьэ ол Амматтан түһэн иһэн холобур ити биһимини эмиэ Верхняя Амгаҕа дьибитин үһэммаҕа. Дьонно кыыл арааһа көстөр буоллаҕа дии. Дьонно кыдьан тугу көрдүгүт, тугу иһиттигит диэбит курдук. Элбэх булла. Ты балык арааһын көрдөхпүт бастааммыт. Балыктыы балыктыы оннук сплавтаан иһэр буолла. Оннуттан тайах көрбүппүт. Тайах көрбүппүт. Уолаттартан биирдэ кэпсээбиттэрэ. Ол мин ким эрэ тыа барар булла. Били костер оттубут хайыбыт ана киэһэ. Аны ким эрэ ол туора тугура истибит үһү. Онтон көбөдөхпүт, но тон өйдөнөр булла кимин. Аны инти хаҥабаппыт уже бэбэбитин маныс услуга дүүт. Мээнэ хаҥабакка хайабакка оннук киирин утуйаабыппыт. Ааммытын хатанан бараммыт. Хаҥа тэҥэ хокту. Хаҥа тэҥэ. Ота ааммытын хатанан диэн олата балакка булуйа. Отун үүтээннэргэ. Э үүтээҥҥэ. Мен хадара дышан били тохтоон обычно тохтобул бире балакканан буолааччы. Мен тогда ааммытын хатан балаккана хатанан баран улаханнык көмүскээбэтэ буолуо. Аты вот амма онон үчү. Күн аайы бу маннык үһэ аматтан аммааллы устаргар күн аайы оннук үүтээннэрин хонуха. Ээ маннык туох-туох аайы баар. Аха. 2019 сыллаахха халаан буолбута диэн Нуркуха Аммаҕа. Ол иннинэ дьиэ ынырык элбэх этэ дөссө. Ото ити халаан кэнтэн олох Хорот дьиэлэри иһин дьэ бараабыт этэ. Ол иһин онон туох. А так үтээннэр обычно үтэн чубаалар. Ыпыраастар, туор туус, макарон иҥ баар буолааччы инниттэргэ. Ото биһи хайаан даҕаны ол үтээннэргэ сылдьан бараммыт туура хаалларан барабыт. Биһээт оннуттан мас бэлэмнээн барабыт. Разу үтээн иһэр киллэрээбит. Дьиһэр. Тутатына холобур тоҥмут хаппыт киһи кэллэҕинэ тутатына оттон үчүгэй баатыгыттан Баар ардахха ким эрэ кэлии, хайыы. Тэр ол кудук була самаапы буккуллан кыдьыктыы маннык хадары маннык көрөргө туох буолуну минньигэс аппетитный баа буолла. Дарах дебре хавайба келин кудук буолла. Билин кырдык Турун надо кырдык. Кыра окка да? Так, манна булаана кырдык. Эбет үһү. Эбет үһү ханада. Максимальный хаһы манна аҕыста. Тоҕус те. Чөчө түөт хөп болор не. Мими боллаҕына бутон оггүйө турар, манна барыта кутулунна е. Бу олус теминнигас буолуохтаах диэн эрэнэбин. Тойох бу манна бэйэтэ лапсанан буһарылыбыт ас хаһан баҕар минньигэс буолар. Дьон ото бу саламааппыт. Так, саламаат турда. Дьэрэ Сердар бүгүн мастер-класс саламааккаттан билин онтон элбэх киһи көрө олорор буолуохтаах. Бу кэрэ аҥаар эрэ буолбакка эр киһи метан саламааты олус үчүгэйдик оттон астыыр диэн билин отон бука диэн уверенный туруу диэххэ. Тэ 99 биир бырыһана була билин амсайдахпына диэххэ. Биһиэхэ онтон биэрибит саамай тыҥааһыннаах бириэмэтэ тиийэн кэллэ, ол аата бэйэбит буһарбыт аспытын боруобалаан була. Дии бу саламаат сыта наһаа шүдүккэлэр, оло бу бире туох кудук эбээҕэ кэлбит курдук дии кудук. Хаса ду тиэн турбутун шебай ни халамаат курдук шебай кэлээччи дии ол кудук шебай хаддара киһи настроениета тутатына уларыйа түһэр. Чээр ол кудук буолаҕына мииммит куспут миинэ бэлэм буолбута. Бу шебаты уурдубут. Көрө кудук куспутун таһааран манна уурдубут. Билигин буоллаҕына дьэ Туохпутун мииммитин кутабыт. О, лапсата олох дядюшка лапшалар. Оны то биһиэхэ туох этэ маарын еще дегетин аһарбыным. Чэйбитин буллаҕына туохтан диэбиккини? Чэйбит буллаҕына бу туохтан булгунньахтаахтан миэхэ бэссибиттэрэ оскуола оҕолоро. Бу бэйэлэрэ оҥорор чэйдэрэ диэн. Бу бэйэлэрэ оҥороллор эбит аха. Бэйэлэрэ оҥороллор, онно оттон минньигэс баайа чэйдээхтэр. Минньигэс баайа оннуттан главное туох доруобуйа туһалаах диэн. Бэйэ оҥоһуу буолла дии. Туох ба барыта натуральный туох да химията иһин туга да суох. Дьэ уонна күндү доҕотто биһиэхэ онтон билигин саамай минньигэспит саламааппыт көрүү курдук дьэ бу биирдии улахан хомуол дьэ хас биирдиибитигэр диэххэ бу дьэ көрөргө курдук Минньигэһэ. Ону деген биһиэхэ бу олох туох курдук таҥараттан эпикэ бэриллибитин курдук үчүгэй бу лэппиэскэлээхпит. Оннукпутунан билигин хайыы-хайыы амсайыахпыт буолла дии. Бу саламааты маннык итии наһаа итии буолбакка наһаа тоҥ буолбакка маннык орто температуралаах тугу сиир наһаа үчүгэй буолар. Биһин олох. Сылаас. Сылааһынан. Олох оһобой дии. Дьэ манныгы хайаатар даҕаны манныктаах бу лэппиэскэни маннык гына гына иһиир мин наһаа өлүүбүн. Дьана, бу рецебинэн кыдьыктыы маннык олох чэпчэкитик уонна үчүгэй батык таххар эбит дии. Дьэ онтон куспут миинэ. Кус миинэ диэн онтон эппекке ыла биһиэхэ хахаларга классика буолла дии. Классика. Онно буоллаҕына оттон бу үчүгэй батык ууран турабыт. Манна ким оттон мииҥҥэ маннык сорох киһи өбүлүүр, олох киһи өбүлээбэт. Ол иһин маннык туспа чоодугдуур. Манна холобур бу укроп, күөх луук, уонна оттон петрушка ылыгыр маннык таммалатан бараҥҥыт бэйэҕэ холобур хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтэ таптыырынан амсайын сөп буолла дии. Дьэ уонна мииммитин иһэн көрөбүт били. Туох дии? Олох Тэн этиллибитин курдук хайдах даҕаны кус миинэ куһаҕан буолбат диэбит Оннук курдук. эбит. Уонна били саас кус өссө минньиэс буолуо. Тоҕо били кыһыны быһа кэтэһэн-кэтэһэн баран маннык хайыр боробалыырын хашыы буолар. Хоппойучу мин булда ди. Уонна да саамай минньигэһэ диэн бу куспут буоллаҕа диэбин. Бу бүтэһиккэ онтон бугунньахтаах орто оскуолатын оҥорбут оҕолор оҥорбут чэйдэрэ наһаа үчүгэй. Аны туох диэннэ көрөххө Цветочный. А, цветочный чай диэн эбит. Секрет хорошего настроения. Маны истэхпитинэ оттон настроение ой көтөҕөллө кыдьык оттон хайдах уһуктаҕын тугу иһэргинэн тугу аһыыргынан оттон киһи настроение оттон тутулуктаах буолар. Ол курдук хасы Уонна бу маннык чэй истэххинэ оттон эмтээх, витаминнээх үчүгэй. эмтээх витаминнээх оттон киһи оттон настроениета, доруобуйата барыта тупсар буолар. Барыта тупсар. Онон биэрибит түмүгэр бэйэҥ баҕа санааҕын, эйигин билбит дьоҥҥо тиэрдэргэр. Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар эҕэрдэ, дьоллоох буолун, чэгиэн чэбдик олохтоох буолун, барыларыгар үтүөнү үтүөнү баҕарабын. Олус диэн бэрт. Онон бу биһи асчытта биэриятыттан эйиэхэ маннык үчүгэй өйдөбүнньүк кинигэ туттарыахпытын баҕара бу Кухни народов России туох баар, регион туох баар, бу туохпун норуоттар астара барыта баар. Ол курдук буолан биһи бэйэбит эмиэ хахабыт сирин хаамай минньигэс астар манна эмиэ киирэх дьыллар оннотон маны көрө-көрөҕүн оннотон дьоҥҥун үөрдэ көтүтэ тур диэн өссө баай остуоллаах буол диэн бу кинигэни туттарабыт. Махтал. Уонна то күндү доҕоттор, барыгытыгар этиэхпитин баҕарабыт бу ки бу бэйэбит норуоппут аһа бу эпикки бу бүгүн астаан эһиэхэ көрдөрдүбүт саламаат иин курдук астары буһараҥҥыт бэйэҕит доруобуйаҕытын оннотон оҕолоргутугар кэлэр бэйэбит сыдьааннабытыгар көрдөрөн астыы сылдьыаххытын этэбит. Оннотон минньигэстик Аһаа.